baengh orn nyei mienh muoz doic aac, yiem longx nyei fai? Ih hnoi aengx duqv buangh mienh muoz doic, Iu-Mienh fun channel zorqv yie taaih zungv mienh muoz doic oc. Maaih hnyouv jangx taux mienh muoz doic camv nyei oc, mienh muoz doic aac. Ih hnoi naaiv yie mingh saau nziaauc, zueiz jienv naaiv cie, mienh muoz doic. Yiem naaiv 99 jauv, yie daaih saau ndiev laangz nzuonx. Yie ziux deix jauv bun meih mbuo mangc oc, mienh muoz doic. Naaiv hitv naaiv, yie mbuo Meiv Guoqv naaiv siec dimv bienx loh, mienh muoz doic. Gan jienv mangc gaax diuh ziux nyungc bun meih mbuo mangc oc. Mangc gorngv buatc oix mangc nyei, mangc liuz aqv. Buatc kuh mangc nyei naaiv, tov meih daaih zatv like, zatv share, zatv subscribe bun oc, mienh muoz doic. Gan jienv mingh oc. Yie ziux naaiv jauv bun meih mbuo mangc, mv maengx naaic janx zorc jauv, naaiv 99 jauv oc, gan jienv mingh oc. Yie naaiv hmuangx deix loh, mienh muoz doic. Caux jienv mingh. Hmuangx aqv loh, mienh muoz doic. Ih naaiv siec dimv bienx loh. Ziux deix gaengh ka'ndau bun mbuo mangc. Yie daaih saau nziaauc, daaih ndiev laangz nziaauc, ih zanc nzuonx maengx aqv. Ziux deix ndau laangh horngc bun meih mbuo mangc yie mbuo deic-bung jauv. Jangx maengx janx zorc jauv daaih. Jauv hepc gau mv fuqv. Mv douc naaiv nor zorc ziangx loh, mienh muoz doic. Douc naaiv jauv zorc ziangx daaih. Naaiv se yiem wuov 99 jauv, mienh muoz doic. Mba'hnoi za'jang baengh zorng huaav naaiv oc, ongc siqv naaiv, mienh muoz doic. Baengh zorng aqv. Gan jienv mingh oc. Gan jienv mingh. Aengx duqv buangh mienh muoz doic. Baengh orn nyei oc, zungv mienh muoz doic. Ih hnoi daaih saau nziaauc ziux deix ndau jauv laaix bun mbuo mangc. Maiv nyungc a'leiz laaix, mienh muoz doic. Meiv Guoqv deic-bung douz laanh lomc laanh mboux, mienh muoz doic. Douz laanh wuov jiex zorng daaih, dongh ninh mbuo koi bun buonv orv nyei dorngx wuov, mienh muoz doic. A'hnoi guon nzengc aqv. Guon naaic maiv zeiz gorngv wuov guon buonv orv oc. Buonv orv naaic zoux koi nyei, weic zuqc douz laanh lomc daaih nor naaic, ninh mbuo guon, guon jienv mv bun mienh mingh lomc. Benx zuqc mbuo yiem naaiv Meiv Guoqv naaiv, ninh mbuo maaih norm ninh mbuo nyei dingh gong hnoi, mienh muoz doic aac. Hnyangx-hnyangx taux naaic norm hnoi naaic, Janx mienh baeqc fingx mingh jiex lomc, mingh bueix camv haic nyei, mienh muoz doic, maiv zeiz zuqc norm ninh mbuo, yie mbuo gorngv holiday oc, dingh gong hnoi nor, naaiv se hungh jaa nyei dingh gong hnoi oc. Maaih deix nor mv zoux gong oc, norm hnoi naaiv. Liuz mienh mingh bueix lomc, ninh mbuo nza'heix aengx haih zoux douz zieqc fai haaix nor fai yaac maiv hiuv aqv. Douz ba'laqc zieqc lomc camv haic oc. Ih zanc ziouc zieqc jienv yiem nyei naaiv. Ninh mbuo zinh ndaangc guon nyei wuov, guon lomc naaic mv bun mingh. Guon taux da'nyeic norm hlaax yaac mv hiuv. Zuov taux ninh koi lomc, mbuo ziouc duqv mingh. Ih zanc naaiv daaih maiv duqv mingh, mienh muoz doic. Hnangv gorngv ei ninh mbuo gorngv nor, naaiv maaih 20 lengh hnoi naaiv, nziex ninh haih koi mv bei, mienh muoz doic, mv baac mv hiuv oc. Mangc gaax douz ninh haaix nor oc. Mangc gaax ninh douz daic deix fai haaix nor fai, gorngv douz zieqc jienv mingh, daaih mv haih mborqv douz, mv hingh mborqv douz mv daic naaiv nzunc baav daaih zinh naaic guon nyei nyei. Naaiv yie mbuo Saa Lomc dorngx maaih ziex norm dorngx ninh mbuo guon nzengc. Mv baac nqa'haav laai guon ih zanc dongh yie mbuo mingh mv bung naaiv mienh muoz-doic. Dongh mba'hnoi yie mbuo mingh, meih mbuo jangx duqv nyei fai? Dongh yie mbuo mingh, gorngv yie mbuo mingh lorz dorngx zuov njaih wuov oc. Guon nzengc nyei lorqc mienh muoz-doic. Maiv ih zanc jiex lomc naaic, Saa Lomc nyei dorngx naaic ninh guon nzengc, mv bun mienh bieqc. Baeqc fingx daaih mv duqv bieqc. Yiem biauv nziaauc. Hnyangx taux mv deix caamx daaih douz laanh mboux mienh muoz-doic, yie mbuo naaiv deic-bung naaiv benx zuqc lomh ndiev nqaai haic. Maiv duqv mbiungc, maiv mbuonx, maiv sorng njiec daaih tengx wuov, mborngx nqaai nyei wuov. Gan jienv yie mbuo mingh mangc gaax maah mienh muoz-doic, mangc gaax dinh hnoi yie mbuo haih mingh, wuov haih mingh Saa Lomc nyei fai. Maaiz ziangx njaih nyei zeiv maiv duqv kuaix mv nzunc naaiv. Benx zuqc janx guon lomc daaih. Mv zeiz mbuo ganh oc, yietc zungv baeqc fingx ninh guon nzengc. Dongh maaiz buonv njaih nyei zeiv wuov deix wuov, maaih deix yaac mv duqv buonv oc, weic zuqc douz laanh, douz ziec lomc daaih. Ok, gan jienv mingh oc mienh muoz-doic, gan jienv mingh. Naaiv ka'ndau hnangv naaiv naaiv. Lungh corc opv nor mienh muoz-doic, mangc jiex naaic, corc se opv nyei. Naaiv douz ziec nyei dorngx naaic leih mbuo naaiv go haic lorqc, mv fatv. Mv baac lungh opv nyei taux ndau, qiex maengx daaih mangc jienv naaiv opv nyei. Nor naaiv, nzuonx jienv loh mienh muoz-doic. Ziux naaiv jauv bun meih mbuo mangc haiz yie mbuo deic-bung jauv daaih haaix naaiv mienh muoz-doic. Daaih dongh deix jauv faaux faaux njiec njiec daaih dongh naaiv hnangv. Deix jauv yie ziux camv nzunc lorqc mienh muoz-doic, deix jauv naaiv ziux camv nzunc bun meih mbuo mangc aqv. Hnangv yie gorngv wuov dongh da'nyeic hlo deix jauv, yie mbuo nyei dingc nor yiem naaiv Latv California naaiv dongh deix jauv naaiv, dongh da'nyeic wuov diuh hlo, da'yietv hlo diuh wuov huaav, dongh biaa diuh jauv mienh muoz-doic. Hnangv nor ziux daaih bun meih mbuo mangc janx yaac zorc jauv naaiv naaiv. Haaix zanc yaac zorc jauv maiv guoqv naaiv. Mbuo buatc daaih longx nyei mv baac ninh mbuo aengx zorc wuov. Benx zuqc maaih wuov domh ziec ndaauv tor ga'naaiv hniev nganx zuqc jauv maaih deix. Wuov mbiaac bung diuh jauv naaiv, yie mbuo naaiv deic-bung naaiv, donc naaiv ninh yiem nzueic mbiaac bung oc. Mbiaac bung deix jauv naaiv ninh waaic wuov, cie hniev haic yangh gau wuov. Wuov dongh zaaix bung diuh naaiv longx nyei mv baac ninh mbuo zuqc zorc nyei wuov, zorc naaic guon jauv nzengc nyei wuov, mienh muoz-doic, ninh benx hnangv naaiv oc. Ni, dongh naaiv nyungc nor maah, dongh norm cie ndaauv nor maah, tor ga'naaiv hniev jiex ndaangc mienh nor maah, zoux jauv waaic dongh naaic deix aqv. Hmuangx loh, mienh muoz-doic, faaux taux ndau daaih loh. Ziux deix naaiv, yie mbuo naaiv deic-bung jauv bun meih mbuo mangc. Naaiv, hnangv nor naaiv, lungh opv wuov mienh muoz-doic, douz laanh gau jiex lomc daaih. Yie mbuo naaiv deic-bung naaiv mienh muoz-doic, yie mbuo yiem norm mungv naaiv, horqc dorngh naaic ninh koi daaih oc. Horqc dorngh fu'jueiv daaih nqaang mingh doqc sou nzengc aqv, mv baac mv hiuv duqv gorngv koi taux haaix zanc, haaix zanc ninh mbuo aengx hnangv nor mbuo maiv hiuv. Hnamv daaih bun yiem naaiv mingh, zuqc koi jienv mingh, bun mbuo deic-bung haih longx hnangv loz wuov mienh muoz-doic oc. Yiem duqv kouv nyei mienh muoz-doic, norm baengc naaiv zuqc lungh ndiev mienh camv haic oc. Haaix dauh yaac zuqc, haaix dauh yaac kouv fih hnangv oc. Mingh haaix mv hnangv Zinh ndaangc mbuo yiem jiex nyei, mbuo zoux jiex nyei, bieqc cuotv jiex nyei jauv, mbuo yaac zuqc tiuv oc. Zinh ndaangc mingh haaix mbuo yaac mv zuqc buang nzuih oc. Ih zanc mbuo yaac zuqc buang jienv nzuih, mienh muoz-doic, dongh deix jauv naaiv nyauv zuqc deix mbuo. Mangc haih fungc zoux yaac maiv daan mbuo ganh oc, deic-bung lungh ndiev fih hnangv nzengc. Mbuo diev duqv jiex hnangv, mienh muoz-doic. Hmuangx loh, mienh muoz-doic, nqitv naaiv. Aav lamh taux hietc norm ziangh hoc hietc dimv, aav lamh taux hietc dimv loh, mienh muoz-doic. Yie mbuo deic-bung naaiv nor, nqitv naaiv cien maiv nangc zaeqv. Muoz-doic, nqitv naaiv wuov Janx aqv. Zoux gong nyei Janx yaac dingh deix nyei fai, nzuonx nzengc aqv fai nor mv hiuv. Nor naaiv, a'jang naaiv biaa dimv, biei dimv lengh nor mv deix jauv naaiv cie zaeqv gau mv fungc loh, mienh muoz-doic. Mv baac ih zanc naaiv mv nangc zaeqv, mv nangc maaih cie. Zien-zien nor, yie mbuo deic-bung mingh haaix ndau nor, mbuo zuqc lorz ziangh hoc nyei. Cie zaeqv ziangh hoc mbuo mv dungx gaengh mingh. Mbuo zuqc dangh cie zaeqv baac liuz mbuo maanc mingh naaiv mv nangc aqc bun mbuo. Gorngv mbuo mv jangx ziangh hoc, mbuo ziouc jangx zuqc mingh, mbuo ziouc mingh aqv naaiv. Cie zaeqv jienv daaih maiv haih mingh wuov, mienh muoz-doic, da'yietv wuov zuov lauh, lauh gau da'yietv wuov zuov hnangv. Gorngv mbuo zuov cie zaeqv baac mbuo mingh naaiv, aengx nzunc naaiv sieqv maiv nor maah, mienh muoz-doic. Ih zanc naaiv norm mungv naaiv, norm mungv dorn naaiv heuc Tuan Lorqv oc naaiv. Tuan Lorqv. Taux Tuan Lorqv daaih loh, mienh muoz-doic. Tuan Lorqv faaux mingh taux wuov Modesto liuz, cing daaih taux Stockton. Yie yiem Stockton, mienh muoz-doic. Gan jienv mingh oc. Naaiv norm mungv haaix nor naaiv? Mungv hlo lorqc, mungv faix nyei. Mv baac norm mungv naaiv gorngv faix maaih nziex gauh hlo wuov Janx-Taiv wuov นครสวรรค์ nor, mienh muoz-doic. Norm mungv naaiv gorngv mungv dorn mv baac gauh hlo นครสวรรค์ lorqc naaiv. Yie mbuo naaiv deic-bung mungv benx zuqc ninh yietc norm nitv yietc norm nyei haaix nor borqv jienv mingh wuov. Ok, gan jienv mingh oc, mienh muoz-doic. Laengz zingh mbuo mangc oc. Mienh muoz-doic aac, ih zanc taux Modesto daaih loh, janx zorc jauv ndau njungx njapc njungx njapc wuov. Naaiv, buatc ndau njapc njapc naaic janx zorc jauv oc. Mangc gaax jiex lungh hongc siqv nyei naaiv. Naaic douz-sioux hnangv, mienh muoz-doic aac, mbuo buatc hnangv naaic naaic. Hnangv jangx gorngv douz laanh lomc wuov ninh hnangv nor, congx fai daaih hnangv naaic. Maiv haaix nyungc eix leiz, mienh muoz-doic, ih hnoi naaiv ziux naaiv jauv bun meih mbuo mangc. Yie mingh nyei jauv, yie mingh haaix, ziux bun meih mbuo mangc. Yiem Meiv Guoqv nyei mienh muoz-doic naaiv, meih mbuo hiuv lorqc, mv deix jauv meih mbuo yangh jiex. Mv baac yiem dieh norm deic-bung nyei mienh muoz-doic wuov, meih mbuo yaac mv taux jiex, mv buatc jiex. Yietc norm dorngx caux norm dorngx se maiv fih hnangv oc, mienh muoz-doic. Jauv zaangc naaiv mv baac ninh mv fih hnangv. Ziux deix hieh jienv bun meih mbuo duqv mangc. Yinh naaiv hmuangx aqv. Hietc norm ziangh hoc hietc dimv lengh loh, mienh muoz-doic. Ziux deix jienv naaiv mangc gaax meih mbuo mienh muoz-doic mangc duqv cing, mangc duqv mengh fai maiv mengh. Hnangv nor naaiv, yie naaiv nzuonx nyei biauv aengx maaih, aengx maaih 30 mai. Hnangv yiem Janx-Taiv, Vietnam nor, nziex leih duqv 40 lengh norm njang gorn dongc, mienh muoz-doic. Se daaih taux nyei biauv oc. Yie ziux deix bun meih mbuo mangc. Yietc norm dorngx ziux dien, norm dorngx ziux dien bun meih mbuo mangc. Eix leiz mbuo naaiv deic-bung Jauv zaangc naaiv hinv naaiv se hmuangx aqv oc. Hinv naaiv benx lungh muonz zanc aqv. Mbuo mangc gaax haaix nor. Cie yaac mv haaix camv lorqc, mienh muoz-doic, hinv naaiv. Cie yaac zoqc nyei, kuh mingh nyei. Cie mv camv. Douz ziec daaih loh, naaiv jauv gu'nguaaic douz ziec daaih, mienh muoz-doic, hinv naaiv. Naaiv deic-bung hnangv nor, ninh mbuo zuqc zoux nzoih dienx daaih ziux jienv mbuo. Yiem naaiv domh jauv naaiv zuqc maaih dienx ziux jienv njang nyei oc. Nor naaiv, gan jienv mingh oc, mienh muoz-doic. Mienh muoz-doic, nzuonx taux biauv daaih loh. Mingh saau nziaauc wuov nzuonx taux biauv daaih, laengz zingh meih mbuo mangc oc, mienh muoz-doic. Mingh saau nziaauc nzuonx ziux deix jauv, ziux deix mbuo deic-bung jauv bun meih mbuo mangc. Maaih deix se yie duqv ziux jiex nyei, mv baac yietc norm dorngx caux norm dorngx yaac maiv nangh fih hnangv oc. Ih muonz naaiv hmuangx deix nyei oc. Yie ziux deix jienv bun mienh muoz-doic lomh nzoih caux yie mangc. Maiv maaih eix leiz lorqc, mienh muoz-doic, ziux maaih nziaauc, ziux maaih nziaauc hnangv oc. Meih mbuo mangc liuz norm clip buatc kuh mangc oix mangc nyei, mangc duqv jiex nyei. Naaiv tov meih daaih zatv norm like, zatv share, zatv subscribe bun mienh muoz-doic. Hnangv yie gorngv mbuo buatc janx ziux camv nyei. Nor, yie mbuo yaac zuotc jienv janx ziux nyei, ziux tengx jienv naaiv bun mienh muoz-doic mangc. Maaih deix yaac mbuox yie mingh taux haaix ziux jienv mingh nor, maaih deix la'kuqv maiv duqv ziux, mienh muoz-doic, yaac maiv nangh haih ziux. Laengz zingh meih mbuo mangc oc. Laengz zingh mbuo zatv like, zatv share, zatv subscribe bun oc, mienh muoz-doic aac. Yie buangh meih mbuo yiem diuh norm clip oc. Baengh orn yietc zungv mienh muoz-doic dauh dauh yiem longx, bun meih mbuo dauh dauh sin zaangc wangc siangx oc. Buangh meih mbuo nzengc jiex mbuo naaiv oc.